Aytmadırlar. Onıñ içün men bir parça sizge oqumağa isteyim. Men tatar balasım, çöllerde doğdım. Menim şade şazidem başım. Olsun. Çoq çoq körüşüvlerge Alla Taalâ sizlerge nail etsin. Men bugün aytacaq sözüm böyledir. Biz 21 yıldan berli avdet oldıq ana Vetanğa. Amma bütün köylerimizniñ, şeerlerimizniñ, 1941 dane köyümizniñ, şeerimizniñ adlarını bir daqqada deñiştirdiler, biz olarnı qaytarıp olamaymız. Men bugün bizim Qırım teşkilâtınıñ adından sizge aytmağa isteyim ve tesdiqlemege isteyim, Biz vesiqalar azırledik. Biz engertim ükümet taraftan beklesek, bu köylerniñ adlarını qoyacaqlarını çoq vaqıt ketecek. Belkim biz olarnı körmeycekmiz, belkim balalarımız da körmeycek. Biz onıñ içün tünevin bu Körbek köyünde Körbek adlı em bizim Qırımnıñ nemesinden. latın arfinden, em ukrain arfinden bu yazılarnı yazdıq. Eki dane öyle tamğa qoydıq. Alla Taalâ bizge yardımcı olsun da, bütün Qırımda, bütün köylerde öyle tamğalarnı qoydurtmaq nasip eylesin. Sağ oluñ. Bizim qartlarımızğa bizim kimligimizni yaşatqanları içün, bizni Vatanımızğa qaytarğanları içün, Körbek köyümizniñ köyümizge sevgini aşlağanları içün bütün qartlarımızğa eñ samimiy teşekkürlerimizni bildirmek ister edim. Yaşlar adına ve olarnıñ arasında Devletov Mustafa ağa, Osman ağa, Çapir ve digerleri bu kibi merasimni teşkil ettiler. Çoq sağ oluñız, biz de em bugün, em devamlı kelmege ister edik. Ayrıca.